Halo para penonton YouTube, berjumpa kembali di channel saya Jerry Aprian. Di kesempatan kali ini saya akan unboxing RC Drive New VMAX Electric dari brand Sanzuan. Skala RC ini adalah 1/10. Tanpa berlama-lama lagi, langsung saja kita keluarkan saja mobilan ini dari kotaknya dan kita lihat apa saja kelengkapan yang bisa kita dapat. Kelengkapan yang kita dapat di sini ada mobilannya, terus selanjutnya yang kita dapatkan ada transmitter atau remote-nya. Ini bentuk remote-nya seperti ini. Terus satu unit baterai ukuran 9,6 volt. Terus baterai petak 9 volt untuk transmitter atau untuk remote-nya. Terus ada charger untuk mengecas baterai mobilannya yang baterai 9,6 volt tadi. Selanjutnya kita mendapatkan satu set ban karet. Sebenarnya di sini kita mendapatkan dua jenis ban, yaitu ban plastik. Tetapi ban plastik ini sudah terpasang di mobilnya. Ini ban plastik ini untuk ngedrift. Jadi kalau untuk lebih kencang larinya pakai ban karet ya. Sebelum kita buka bodi dari mobilan ini, untuk melihat mesinnya, inilah penampilan dari mobilannya. Bentuk mobilan ini menyerupai bentuk Nissan GT-R, di mana warnanya berwarna karbon. Di samping kiri, di samping kanannya ada tulisan Nissan, bukan Nasar ya. Mungkin plesetan dari Nissan. Selanjutnya kita buka bodinya dan kita lihat komponen bagian dalamnya. Di sini kita lihat untuk penggerak keempat rodanya menggunakan satu motor. Ini motornya yang dihubungkan menggunakan gardan. Sedangkan untuk penggerak roda kiri dan kanan supaya bisa belok menggunakan satu motor yang ukurannya lebih kecil. Mobilan ini belum memakai brushless untuk penggerak roda dan servo untuk penggerak beloknya. Nih. Selanjutnya kita lihat bagian depan dan belakang ada suspensi yang ukurannya lumayan besar, satu ukuran jari orang dewasa. Oke, next kita lihat soket penghubung ya. Ini soket penghubungnya. Kita lihat ada dua. Yang artinya mobilan ini bisa memakai dua baterai sekaligus, di mana fungsinya untuk menambah kecepatan. Kita kembali ke bagian depan, di mana bagian depan ini menggunakan bumper busa. Ini menggunakan bumper busa, ukurannya sangat tebal. Fungsi untuk bumper busa ini supaya ketika terjadi benturan atau tabrakan tidak merusak sasis dari mobilan ini. Oh ya, mobilan ini memakai frekuensi 2,4 GHz, yang artinya mobilan ini bisa main rame-rame walaupun sama jenis dan sama model. Dan kita lihat bagian bawahnya ada apa lagi. Di bagian bawah ada tombol on off dan ada tombol seperti ini fungsinya untuk meluruskan roda bagian depan, atau trimming ya, namanya trimming ya. Oke.
Dan itulah perbandingan antara memakai ban drip dengan memakai ban karet. Terserah dengan kalian lebih suka pakai yang mana. Mungkin itu saja untuk video kali ini. Jika kalian ada yang ditanya bisa tulis di kolom komentar. Jangan lupa tekan tombol subscribe dan like-nya untuk memberi dukungan kepada channel ini. Terima kasih sudah menonton sampai habis video ini. Sampai ketemu di video selanjutnya. Saya Jari Aprian undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.